Amen in. Happy Father's Day. Pathen hepina jal in, nikum a pat in i thumna teu Pathen dongsah in, tuni hibang te hi, mu le tang thei dinga, Father's Day ni te jang thei dinga, i mai na masapen in Pathen henga kipa thu gen masa ahi. Tuni hi, pate tengteng jong, katung uva, kipa thu gen ding hun hi kei jong, kakipah mama a, pate vangin hi tuni hibang te hi kijang thei, kimang thei ahi a, pate hi na um chiang in, na um chiang in jong hi nute hi kilungmuang mama mai a, tate jong hi nute mi hi cheh cheh hi, ei a pat a veng hi nou bang jat hem khat um thei te bon na um u le kilungmuang ahi thei le hi, tate jong hi, pate um a ahile alungmuang u ahi ti hi um ve lou hi hen lang. Ajeh chu pate hi, bang a lou mai a na kigel diu le, ahilou le, insung te bang hi nute umna ti mai a na gel kha diu hi ahilou talua a. Na poimo dan u hi, i thei jing sa, kum teng a hung kigen jing sa himaleh tunia hi, athah tah a, i thei thah kit diu a, i renew thah dia hi, avel a i mang hil kha le jong, i mopohna jong, poimo na hi dan diu hi, kahung gel lou kit hin chin, nao vang a hibang hun te kijang thei nalai, kum tung kei Sunday hi jat um vang a hi, nuten jong program kisem khalou, chi dan hun jong kithang khalou mai a, ahivang a, nao jeh a hi, hibang a hi, hun te bang jong kitang thei a, program bang kisem thei ahi manin, athah tah in hi pate, Pathen in jong thupha hung pe in chin nao vang a, hibang hun te jong kijang thei, nuten jong at least bang dan a, thei kham kham a chi mai ni, thei kham kham a jo ja ja a, chi dan ni, ka jo sun sun, chi, ka jo thei ja ja uva hi, hung phatoi u, na hun te u hi, nao jal ahi a, tua ban le, ka lungdam mama a, te jong hi, hun te nang pe son son uva, phatoi ta him le, biat ta him, kingahna ta him nahi uva, hijeh in tuni in jong, ahung pai khom, hung lou te jong pai jeng in chin, ka kipana um mama ka rei le, kipa thu genna hun hi, hichet kei le jong keima personal in jong, ka phone a ka chial jong um ahi manin, na hung kalson pi man un, koima thei lou kei le Pathen jong thei, hung kalson ahi manin ka lungdam mama a, Pathen in jong pate athah tah in, na insung chial u, Pathen in etkol dinga hung peh, na vaihom khupna diuva saptuam neo khat ahung peh hi, a branch mo, neo khat a acha ahung peh chet hi, asempi ching jou ding, a enkol jou dingin Pathen in athah in, pate tengteng, nute sih le tang in hi, pa kahung peh ahi. Aban le, tuni in jong program kisem te hi, nao vang a, ibang kijang te jouse hi, i gel a ahile, khovel a hi, pate hi Pathen mu a Pathen tang a nao hung tong in jong, tong ta thei ding bang dinga hung kinei ahi manin, hi tengteng hung tang tung sa hi Pathen ahi kit manin hi, Pathen min a i bol tengteng hi ama min thupi a i bol ding jong, ka hung chial suan in chin, welcome speech ahi ta le jong, pate man dan le, mo ka sa dan le, na um u le, bang chi tua hi lungmuang thamuang ahi ta vem chi hi hung gel in chin, pate hi nom le, tai le lungsim jong tahsa jong dam chiat, lungkim chiat dinga ajang thei dingin i program tengteng uva Pathen in hung umpi in chin, nute, women department, sih le tang in nute, tunia program chang tengteng kahung welcome, kahung vaidoh ahi chi,